Assalamualaikum adik-adik, mari kita belajar lagi matematika bersama Kak Wahyu. Tapi sebelum kita mulai belajar, kalian berlangganan dulu ya di channel kakak, terima kasih. Nah, sekarang kakak akan bahas soal UN untuk kelas 9, tahun 2017-2018. Suhu di kulkas sebelum dihidupkan 25 derajat Celcius. Setelah dihidupkan selama 4 jam, suhunya menjadi min 9 derajat Celcius. Perbedaan suhu dalam kulkas sebelum dan sesudah. Sebelumnya berapa, Nak? Sebelumnya 25, kemudian menjadi min 9. Dikurangi dengan 25 min 9. Nah, di sini 25. Min kali min jadi apa, Nak? Min kali min jadi plus. Tadi plus 9. 25 ditambah 9 berapa? 34 derajat Celcius. Jika kalian ada pertanyaan, kalian boleh komen di video kakak dan jangan lupa berlangganan. Terima kasih.